Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku, hari ini saya mau bahas tentang orang yang kena batuk, tenggorokannya itu sering gatal-gatal. Tenggorokannya itu gatal, batuknya. Insya Allah penyebabnya orang tersebut itu kalau bicara sukanya ngotot dan emosian, orangnya cerewet atau sering ngomel apa-apa dikomentari. Nah, untuk menghilangkan batuk tersebut, Anda istighfari sifat-sifat tersebut karena Allah. Benar-benar memohon ke Allah, nanti sembuh total. Insya Allah itu sudah banyak terbukti. Nah, cara mengistighfarinya batuk tersebut, Anda itu ikuti kata-kata itu setiap sholat baca kayak gini ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, jika saya itu sering batuk berdahak, tenggorokan saya itu sering gatal, jika itu semua gara-gara dosa kesalahan saya yang saya lakukan di hadapan Engkau ya Allah, karena saya sering melanggar firman-firman-Mu dan dosa kesalahan saya itu sering bicaranya emosian, ngotot, bicaranya keras, kasar, apa-apa dikomentari, sering ngomel. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa besar. Ampunilah saya ya Allah, ampunilah saya ya Allah. Ulangi lagi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, jika saya itu sering batuk, tenggorokan saya itu sering gatal, batuknya sering, tenggorokannya gatal, jika itu semua gara-gara dosa kesalahan saya yang saya lakukan di hadapan Engkau ya Allah, sering melanggar firman-firman-Mu dan dosa kesalahan saya sering ngomel, bicaranya emosian, bicaranya kasar, cerewet, apa-apa dikomentari. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa. Ampunilah saya ya Allah, ampunilah saya ya Allah. Itu dibolak-balik, benar-benar serius bahwa itu dosa, baru memohon ke Allah. Insya Allah nanti batuknya itu sembuh total. Silahkan yang lagi kena penyakit batuk, silahkan nanti jawab iya ikhlas lillahi ta'ala dan diaminkan doanya. Sering buka dan diaminkan, insya Allah nanti Anda itu batuknya itu sembuh total. Ini khusus batuk yang tenggorokannya itu sering gatal ya. Silahkan aminkan. Nanti jawab ikhlas lillahi ta'ala ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir ya Allah. Jika Anda itu sering terkena batuk terutama tenggorokannya itu sering gatal-gatal, di tenggorokannya batuknya, jika itu semua gara-gara dosa kesalahan Anda yang Anda lakukan di hadapan Allah,
Anda itu sering melanggar firman-firman Allah, dan dosa kesalahan Anda itu sering emosian, mudah marah. Anda itu sering cerewet, apa-apa dikomentari, dan bicaranya kasar, bicaranya ngotot. Mulai hari ini, ia ikhlas lillahi ta'ala. Anda mau berusaha menghilangkan sifat-sifat tersebut karena Allah. Ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan jawab ia ikhlas lillahi ta'ala. Silahkan aminkan doanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ampunilah ya Allah seluruh dosa kesalahan kami yang kami lakukan di hadapan Engkau ya Allah. Dari akil balik hingga sekarang ini ya Allah, kami sering melanggar firman-firman-Mu ya Allah. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir ya Allah. Ampunilah ya Allah seluruh dosa kesalahan kami yang kami lakukan kepada kedua orang tua kami ya Allah. Kami pernah berkata kasar, pernah emosi, marah, jengkel, bicara ngotot ya Allah. Dan dosa-dosa kami kepada pasangan kami, kepada keluarga kami, kepada seluruh makhluk-Mu yang Engkau ciptakan di bumi ini. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir ya Allah. Ya Allah, jika saudara-saudara kami ini ya Allah yang lagi penyakit batuk ya Allah, batuk tenggorokannya ya Allah sering gatal ya Allah, batuknya ya Allah. Jika itu semua ya Allah gara-gara dosa kesalahan saudara-saudara saya ini ya Allah, yang mengaminkan saya ini ya Allah, dosa kesalahannya yang pernah dilakukannya di hadapan Engkau ya Allah, sering melanggar firman-firman-Mu ya Allah, dan dosa kesalahannya ya Allah sering mudah emosi, marah, jengkel ya Allah, sering ya Allah bicaranya ngotot ya Allah, bicaranya keras, kasar ya Allah, sering ngomel ya Allah, apa-apa dikomentari ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah. Ampunlah dosa kesalahannya saudara-saudara saya ini yang lagi batuk ini ya Allah. Ampunlah dosa kesalahannya ya Allah. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir ya Allah. Ya Allah, jika saudara-saudara saya ini ya Allah yang sering penyakit batuk ya Allah, terutama batuk ya Allah, tenggorokannya sering gatal ya Allah, jika itu semuanya ya Allah gara-gara dosa kesalahannya yang pernah dilakukannya di hadapan Engkau ya Allah, karena sering melanggar firman-firman-Mu ya Allah, dan dosa kesalahannya ya Allah, sering bicaranya kasar ya Allah, sering bicaranya ngotot ya Allah, sering cerewet ya Allah, apa-apa dikomentari ya Allah, sering mudah emosian ya Allah, mudah marah ya Allah, mudah tersinggung ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah. Ampunlah dosa kesalahan saudara-saudara saya ini ya Allah, yang mengaminkan saya ini. Ampunilah ya Allah, ampunilah ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma fir ya Allah. Ya Allah, jika saudara-saudara saya ini yang mengaminkan saya ini ya Allah sering batuk ya Allah, batuknya terutama ya Allah, tenggorokannya sering gatal ya Allah, jika itu semua gara-gara dosa kesalahannya ya Allah yang dilakukannya di hadapan Engkau ya Allah, sering melanggar firman-firman-Mu ya Allah, dan dosa kesalahannya ya Allah, sering bicaranya emosian ya Allah, ngotot ya Allah, bicaranya kasar ya Allah, sering ngomel ya Allah, cerewet ya Allah, sering ya Allah mudah emosi, mudah marah, mudah jengkel ya Allah. Di hadapan Engkau itu salah dan dosa ya Allah.
Ampunlah dosa kesalahan saudara-saudara saya ini yang mengaminkan saya ini. Ampunlah dosa kesalahannya ya Allah. Ampunilah ya Allah. Ampunilah ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah. Saudara-saudara saya ini ya Allah mau bertobat karenamu ya Allah. Biar penyakit batuknya ya Allah itu sembuh total ya Allah. Saya memohon kepadamu, tenggorokannya enggak gatal lagi ya Allah. Sembuhkanlah ya Allah, sembuhkanlah ya Allah atas kekuatanmu ya Allah, atas kuasamu, atas ridhomu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Wallahu akbar, la haula wala quwata illa billahil alil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Wallahu akbar, la haula wala quwata illa billahil alil azim. Ya Allah, dengan kun fayakunmu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudahkanlah seluruh urusan kami di dunia maupun akhirat dengan semudah-mudahnya ya Allah. Belah ya Allah yang banyak yang halal ya Allah, yang barokah kepada kami ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami anak yang soleh dan soleha ya Allah. Dengan mengetahui dosa kesalahan kami ya Allah, bisa menjadikan iman dan takwa kepadamu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin.